Gitu dong. Tapi sayang. Apanya sayang? Ini kalau nyonya kalau kemana-mana nggak bawa bantal, tapi kalau juragan bantal dibawa. Rin, Rin, Maaf, maaf, salah, bukan bantal, punuk. Maaf. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang disayang, enak didengar sambil bercanda. Yang kantongnya kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, nggak gablek duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi, lagu Betawi ada bukan Semarang. Paling kesian anak Betawi, paling kesian anak Betawi, negerinya hilang diambil orang. Senayan digusur, Kebayoran Digusur, Tebet digusur, Kuningan digusur, Engkong digusur, Encang digusur, Muyut digusur, Encing digusur. Kemanakah sayang tujuan kita pergi? Malam ini malam ini. Terserah padamu, kemana kau mau bilang dulu sama emak. Sama ibu. Bilang dulu sama ibu. Usah sama emak. Emak, emang emak lo panggil emak. Iya, suka-suka. Lu mah sama emak lu manggil emak ya, lu manggil engkong kayak masa bodoh. Bodo amat dah. Lagu Pembina Ria, mestinya ibu. Tahu ah, pokoknya emak, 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 emak jadi ini. Oh. Awas lu ntar manggil ibu ketabor. Ya. Ayo. Terserah Padamu kemana engkau mau bilang dulu sama emak. bilang dulu Sama ibu. Sama emak. Orang kata emak. Tadi disuruh aja ibu. Tadi lu kata emak. Kan Bang Nirin juga yang nyuruh. Iya kan diganti tadi. Lu gimana? Lu udahnya sama kakak serba salah. Mat, panggil Mat. Apaan, Mak? Sini lo. Ya, ilah. Nggak boleh orang senang. Nggak boleh orang senang tuh makhluk hidup. Gua disuruh keluar lu bilang lu kangen sama gue. Hah? Wah. Kagak lu. Apa lu mendingan juga laki gue benar daripada lu sama pelayan. Begini Nona Gebrot. Siapa yang bilang kangen amit-amit jabang bayi? Siapa yang bilang kangen? Nih, yang bilang. Barusan emak suruh keluar. Mulut tuh 18 ya. Satu. Udahnya kecil bisa ngomong lu ya. Gua kalau yang kangen ada juga orang mah kalau emang kangen juga nek begini. Kalau kita kangen, orangnya jarang ketemu, itu wajar kangen. Lah kalau ini setiap hari ketemu lu ngomong di kamar lu, ke kamar gua kedengeran, pakai kangen. Najong gua kangen. Lalu gua disuruh kemari ngapain, hah? Maksud gua, lu mengapa juga nanya? Antara si Koro nanya sama gua, gua digaji apa sama si Koro? Lu kapan bagi duit sama gua? Boro-boro buat gua anak lu jajan aja makan singkong rebus. Kebagusan gua kasih lu. Kebagusan apa gua punya duit kasih lu? Urusan apa gua kasih lu? Gua juga lagi kagak mau dibagi duit sama orang yang duitnya pada lecek. Duit gue mendingan gua buang daripada gua kasih lu, tau? Wah, mana mungkin yang model begini mau dibagi doku padamu. Mak, dibilang banyak salahnya, Mak. Apa? Dibilang banyak salahnya tadi, Mak. Ya. Salah apa lu gua? Kalau Lagi. Salah apa? Bilangin. Iya, lo menghina emak gua lo. Ngina apa? Gua nggak ngina. Tiba gua kata malu kayak dia memang apa? Gua. Ini Menghina emak gua lo. Ini apa? Ini apa? Ini apa? Dulu. Ini apa mula-mulanya? Lu ngehina gua ya kata gua kayak terus. Wah, ini apa mula-mulanya? Ampun, ampun, ampun. pasangan teladan namanya. Istrinya dipotret, jepret. Bini gue dipotret, jepret. Keluar gambarnya serolok, hebat. Oh, enggak? Kayak bintang film. Cie, juragan, diselepet. Mati lagi, mati lagi. Aduh, tangan apa-apaan lo? Nyonya ya saya kagak mau dibelain. Aduh, aduh. Ya, habis kamu juga sama lagi konyolnya berdua. Ah. Lah kan lagi atuh-atuhnya kalau cekek di sini ambek anak mana? Nah, lu cekek-cekek laki gue. Ini bukan nyekek, saya mau ngencengin itu. Kalau ngecekek kagak dilepas. Ini kan kotor lo ah. Hebat, nyonya ngomong-ngomong, nyonya nggak salah, nyonya dan nyonya. Emang nggak pernah salah. Pakaiannya juga serasi betul. Gue juga nggak salah ya. Waduh, pantesan saya kalau punya istri seperti kayak nyonya begitu, jalannya bareng. Cia, hancur hati saya nyonya. Kenapa ngacu-ngacuan sih? Bukan ngaco begitu nyonya nih. Hebat, betul-betul hebat pasangan. Udah tadi nyonya, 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 nyonya gue dong. Apa sih kok gitu aja ngiri? Ah. Kan dua-duanya, yang ini hebat, yang ini juga hebat. Gitu dong. Tapi sayang. Apanya sayang? Ini kalau nyonya kalau kemana-mana nggak bawa bantal, tapi kalau juragan bantal dibawa. Rin, Rin, Maaf, salah, bukan bantal, punuk. Maaf. Nyok, bukannya begitu nyonya. Saya ingat sama bantal saya, jadi ini, waduh, nyok, kalau juragan orangnya emang sehat awaknya, jadi awaknya gebuk semua. Saya pengen begini nih. Sekarang, gue, Iya. sama juragan, mau pergi. Ya udah silakan dah. Kan mesen apa ya mesen kalau pergi kalau mau jalan-jalan biar lempeng. Kalau belum yang serupa jangan diikutin. Apa? Itu mati lagi aja. Lu nyumpain gue, Rin? Enggak, maaf ya, maaf. Dengerin. Iya. Kalau nya gue sembuh, pokoknya mendingan gitu sakitnya. Ntar sore gue pulang ya. Iya. Tapi kalau umpamanya sakitnya agak parah, berat, gue pulang besok atau lusa. Iya, mudah-mudahan. Besok lah, besok. Jadi urusan perumahan, perlistrikan, perairan, permakanan, perhansipan, per-RT-an, banyak amat sih pernya. Biarin per mesti banyak biar bisa ngembal. Supaya ngembal, betul. Soalnya kalau kagak ngembal yang begini bisa patedes. Ya ampun, Nirin gue lagi. Lu jangan ledekin laki gue terus ah. Duit udah disiapin di atas kulkas. Duit di kulkas lah kaku. Di atas kulkas. Kulkas bawahan. Duit di atas. Duit di atas. Oh, itu mau jauh. Jadi lo mau pergunain apa silahkan. Cuman pesan gue satu. Iya. Jangan kata orang semut juga nggak boleh masuk rumah gue. Masa Allah ampun, semut nggak boleh masuk? Enggak. Kucing lewat nggak boleh. Nggak Sanggup, boleh temen sanggup. kucing gue. Sanggup, sanggup. Berapa susahnya? Sanggup, sanggup, sanggup. Ya. Sanggup ya? Sanggup. Awas, Jaga rumah ini sanggup. Iya, sanggup. Bener. Pokoknya pulang lagi tiba ke rumah ini masih akan segini, kecil. Bagus. Kembang gue kalau hilang satu aja awas lo. Kecil tiba jaga kembang. Saya pulang lagi jaga ini, jaga Republik Indonesia masih sanggup. Kembang gue waktu